Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Паян эпир яланхиллех иртсе пыракан эрнери паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Пуш уйӑхӗн пӗрремӗш кунӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне ҫулленех яракан ҫырӑвӗпе паллаштарчӗ. Ку хутӗнче калаҫу пӗр сехет те 57 минут тӑсӑлчӗ. Ҫӗршыв ертӳҫин халӑха ҫитермелли чӑнах та нумай пулчӗ. Ҫырура шалти тата тулаш политикӑпа, экономикӑпа, социаллӑ пурнӑҫпа ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене тӗрлӗ енчен тӗплӗн тишкерчӗ Владимир Путин. Владимир Путинӑн 14-мӗш ҫырӑвӗ пулчӗ ку. Мускаври пысӑк манежра пин ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Унта Раҫҫей правительствин пайташӗсем, депутатсем, прокурорсемпе судьясем, регион пуҫлӑхӗсемпе общество деятелӗсем, журналистсем пухӑнчӗҫ. Пирӗн республикӑран унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Валерий Филимонов та пулчӗҫ. Трансляцие Раҫҫей телеканалӗсем тата Чӑваш наци радио эфирӗнче тӳрӗ эфирта курма-илтме май пулчӗ. Владимир Путин пирӗн ҫӗршыв мӗнле аталаннипе паллаштарчӗ, ҫитес ҫулхи тӗллевсем ҫине чарӑнса тӑчӗ. Хамӑр ҫӗршыва мӗнле сыхламалли пирки, хамӑр экономикӑна, хамӑр границӑна, ҫӗршыва ҫав стабилизаци тепӗр вырӑсла ӗнтӗ ҫирӗплетрӗмӗр эпир ӑна халь. Малалла пирӗн ӑна развивать тумалла. Экономикӑна хӑпартмалли майсем пирӗн татах малалӑшӗ халь пулаҫҫӗ. Вот мана питӗ савӑнтарчӗ, вӑл кӗскен, чӑнтан каларӗ, экономика хамӑрлӑх, вӑл пирӗн пирӗнтен килет, пирӗн ӗҫлемелле. И мӗнле тумаллисене налук ҫинчен каларӗ, вӑл улӑштармалла пулать, ҫӑмӑллатма ҫын пурнӑҫне Россия Федерацинче пирӗн ҫӑмӑллатмалла, ун пурнӑҫне сыхламалла. Раҫҫейри демографи лару-тӑрӑвӗ лайӑхланса пырать, медицина пахалӑхӗ те ӳсет. Сывлӑх сыхлав тытӑмне ҫитес ҫулта ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Малашне ҫемьере пӗрремӗш ача ҫуралсан та патшалӑх пулӑшу парӗ. Раҫҫей Президенчӗ ача амӑш капиталне тата тӑватӑ ҫула тӑсасси пирки те каларӗ. Нумай ҫул пурӑнакансен шучӗ ӳсет. Хальхинче онкологи чирӗпе кӗрешме пӗтӗм наци программине хатӗрлеме тӗллев лартнӑ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Владимирович Путин халӑхсен сывлӑхӗшӗн пысӑк тимлӗх уйӑрни питӗ килӗшрӗ. Мӗншӗн тесен паянхи кун пирӗн республикӑра кӑна мар, ҫӗршывра та рак чирӗсем питӗ нумайланса пыраҫҫӗ. Ачасем те рак чирӗпе чирлеҫҫӗ, ваттисем те чирлеҫҫӗ. Но ӗҫлеме пултаракан ҫынсем рак чирӗпе вӑхӑтсӑр вилни тата питӗ чӗрене пырса тивет. Ҫавӑнпа та Россия Президенчӗ хӑйӗн ҫырӑвӗнче кӑтартнӑ тӗллевсем питӗ вырӑнлӑ тесе шутлатӑп. Ӗҫлеме пултаракан халӑх сывлӑхне сыхлани паянхи кун питӗ сӑваплӑ. Мӗншӗн тесен он мӗн чухлӗ нумайрах халӑх ӗҫлет, ҫавӑн чухлӗ пирӗн ҫӗршыв ҫирӗпрех, хӑватлӑрах. Владимир Путин ҫырура автоҫулсем тума уйӑракан укҫа-тенкӗ виҫине икӗ хут ӳстермелли ҫинчен каларӗ. Ҫурт-йӗр тӑвассине ҫитес ҫулсенче пӗр хут ҫурӑ ӳстермелле. Ӑна кашни ҫыннӑн туянма май пултӑр. Эпир паян мӗн пур халӑх Россия Президенчӗ парламент умне тухса калаҫнине тимлӗн пӑхрӑмӑр, итлесе лартӑмӑр. Уйрӑмах строительсене хавхалантарчӗ. Хальхи тунӑ объемсене хут ҫурӑ ӳстересси, 50% ӳстересси. Чӑваш строительсене илсессӗн эпир хатӗр ӑна тума. Пирӗн республикӑна илсессӗн те миллион квадратный метр ҫурт-йӗр тума строительсем те пур, строительство индустрийӗ те ӗҫлет, тата ҫӗр лаптӑкӗсем те пур. Кирлӗ укҫа-тенкӗ кирлӗ, чтобы банксем финансировать туччӑр, ҫынсен ӗҫ тупӑшӗсем пулччӑр, ҫынсен укҫисем пулччӑр. Эпир строительством вӑл ӗҫпе ӗҫлесшӗн, пире вӑл питӗ савӑнтарчӗ, эпир савӑнатпӑр, ӗҫлеме хатӗр. Хӑй ҫырӑвӗнче президент ял хуҫалӑх тытӑмӗн аталанӑвӗ пирки те каларӗ. Аш-какай, улма-ҫырла туса илессине ӳстермелле. Фермерсене аталанма малашне те ҫӑмӑллӑх кӳрӗҫ. Хуҫалӑхсен апат-ҫимӗҫе вырӑнтах тирпейлеме май пултӑр. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса, вӗрентӳ, медицина, строительство тата ытти тытӑма малашне пӗрле аталантарассине каларӗ Владимир Путин. 2018-мӗш ҫул Раҫҫейре ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкӗ. Ҫӗршыв ертӳҫи влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен волонтерсене ӗҫлеме ҫителӗклӗ майсем туса памалла терӗ. Ку енӗпе Раҫҫей шайӗнче ҫӗнӗ проектсем пӑхса хунӑ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Владимир Путин хӑйӗн ҫырӑвӗнче сывлӑх сыхлавӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене тӗплӗн тишкернине палӑртса хӑвартӑмӑр-ха эпир. Хӑй сӑмахӗнче вӑл сыватмӑшсен ӗҫне ҫӗнӗлле йӗркелени, калӑпӑр, вӗсене пӗрлештерни, пуҫлӑхсен шутне чакарни халӑх пурнӑҫне нихӑш енчен те сиен кӳмелле маррине пусарсах каларӗ. Чӑваш Енре ҫӗршыв ертӳҫи каланисем пурнӑҫа кӗрсе пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Ял тӑрӑхӗсенче фельдшерпа акушер пункчӗсем уҫӑлаҫҫӗ, сыватмӑшсене юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Патшалӑх программипе килӗшӳллӗн Красноармейски салинчи поликлиникӑна та нумай пулмасть тӗпрен юсанӑ. Ӗҫсене пурнӑҫлама республика бюджетӗнчен 5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа ҫӳреҫҫӗ халӗ сыватмӑша ку тӑрӑхра пурӑнакансем? Малашлӑха еплерех пӑхаҫҫӗ кунта тӑрӑшакансем? Трак енче пурӑнакансемпе Татьяна Раевская корреспондент курса калаҫрӗ. Красноармейски салинче вырнаҫнӑ поликлиника республикӑри васкавлӑ пулӑшу паракан сыватмӑшӑн филиалӗ шутланать. Кунсерен кунта медицина пулӑшӑвӗ илме ҫывӑхри 80 ялтан 300 яхӑн ҫын ҫӳрет. Вӗсене пурне те кӗске вӑхӑтра поликлиника сӑн-сӑпачӗ тӗпрен улшӑнни савӑнтарать. 2017 ҫул вӗҫӗнче пирӗн район поликлиникине юсав ӗҫӗсемпеле илемлетме шутларӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул валли, 2018 ҫул валли ҫӗнетсе пачӗҫ. Малтанхи вӑхӑтра ӗнтӗ поликлиникӑн алӑкӗсем те, кантӑкӗсем те, стенийӗсем те тенӗ пек кивелсе ҫитнӗччӗ ӗнтӗ. Ҫӗнетсе тӑман япала вӑл, хитрен курӑнмасть. Кабинетне кӗрсессӗн халь коридорти пекех ҫап-ҫут мӗнле калас пулать, медперсонал пирӗнпеле питӗ лайӑх, кӑмӑллӑн йышӑнаҫҫӗ пире. Ҫамрӑк специалистсем килни те кунта тӗпленнӗ ҫынсен кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклет. Сӑмах май, «Земство тухтӑрӗ» программа ӗҫлеме тытӑннӑранпа района 18 специалист ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Вӗсенчен пӗри – пултаруллӑ терапевт Оксана Антонова. Красноармейски районӗнчи сыватмӑшра вӑл иртнӗ ҫул раштав уйӑхӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Университет пӗтерсен эпӗ тӳрех ҫакӑнта килме хӑтларӑм. Тесен эпӗ ялта ҫуралса ӳснӗ, ялти ҫынсемпе ӗҫлеме мана килӗшет. Ҫак программӑпа килӗшӳрен мана миллион тенкӗ укҫа пачӗҫ. Эпӗ питӗ кӑмӑллӑ. Тахҫантанпах тӑрӑшакан тухтӑрсем тин ҫеҫ килнӗ шур халатлӑ специалистсене яланах пулӑшса пыма хатӗр. Чи пӗлтерӗшли – чирлисем специалистсем патне вӑхӑтра лекчӗр, пахалӑхлӑ пулӑшу илме пултарччӑр теҫҫӗ вӗсем. Малтан астӑвап кунта даже вот Пӗрремӗш хутра эпир постоянно ӗҫленӗ пирки, хирурги кабинетӗ пулнӑ пирки. Сивӗ те пулать постоянно яланах курксемпе ларапӑрччӗ, ӑшӑ печкӑсемпе ларапӑрччӗ. Вӗри пулман пирӗн яланах нихҫан та. Вот ну, ҫак юсавсем ирттернӗ хыҫҫӑн уже ӑшӑ шыв кашни палата, в смысле, кабинетсенче пур. И халь прям ӗҫлеме кӗме приятно яланах кирлине ҫутӑ, ӑшӑ. Поликлиникӑра ирттернӗ юсав ӗҫӗсемпе Красноармейски салинчи пульницӑра ӗҫлекенсем лӑпланса ларасшӑн мар. Ҫитес вӑхӑтра вӗсем ача-пӑча уйрӑмне хӑтлӑх кӗртме палӑртнӑ. Халӗ вара кунта вырнаҫнӑ лифтсене юсас ӗҫпе тимлеҫҫӗ. Районсемпе хуласенче иртнӗ ҫула пӗтӗмлетеҫҫӗ. Кӑҫал палӑртнӑ ӗҫсене уҫӑмлатаҫҫӗ. Икӗ культура ҫуртне ҫӗнетмелле, газшӑн парӑмсене парса татмалла, сӗт хакӗсене куҫран вӗҫертмелле мар. Ҫаксем Вӑрмарсен кӑҫалхи тӗллевӗсенчен хӑшӗ-пӗрисем. Вӗсене мӗнле пурнӑҫа кӗртесси пирки вӗсем республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа пӗрле канашларӗҫ. 2017 ҫулта 10 000 ытла ҫемье социаллӑ пулӑшу илнӗ. Ӑна валли хыснаран 83 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Амӑш капиталне 35 ҫемье илме пуҫланӑ. Виҫҫӗмӗш ачашӑн 18 ҫемье укҫа-тенкӗ илсе тӑрать. Нумай ачаллисене укҫа енчен ҫеҫ мар, ҫӗр лаптӑкӗ парса та хавхалантараҫҫӗ. Иртнӗ ҫул 94 ҫемьене ҫӗр панӑ. Пӗтӗмӗшле илсен Вӑрмар районӗ кал-кал аталанса пырать. Калӑпӑр, вӗрентӳ тытӑмӗнче 16 шкул тата ҫичӗ ача сачӗ. Виҫӗ ҫултан аслӑрах пепкесене пурне те ача пахчисене вырнаҫтарнӑ. Иртнӗ ҫулта Мӑнҫырма шкулӗнчи спортзалта юсав ирттернӗ. Иккӗмӗш вӑтам пӗлӳ паракан ҫурта ҫӗнетнӗ. Кӑҫал та Вӑрмарти шкулсене ҫӗнӗ сӑн кӗртес ӗҫ малалла пырӗ. Культура енӗпе те чылай ӗҫ-пуҫ туса ирттернӗ. Энӗшпуҫ салинче 150 вырӑнлӑ культура ҫурчӗ ҫӗкленӗ тата икӗ клуба юсаса ҫӗнетнӗ. Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалласа Вӑрмарти тӗп культура ҫуртне юсама палӑртнӑ. Районта пурӑнакансене уйрӑмах урамсенче ҫӳп-ҫап куписем выртни пӑшӑрхантарать иккен. Чылайӑшӗ ҫӳпӗ хутаҫҫисене ӑҫта килнӗ ҫавӑнта пӑрахса хӑварать-мӗн. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак япала урамсене илемсӗрлетет терӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ыйтӑва ҫывӑх вӑхӑтра татса памалла тесе палӑртрӗ. Вӑрмар районӗнче халь выртакан ҫӗр лаптӑкӗ 12 пине яхӑн гектарпа танлашнӑ. Кӑҫал ӑна пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле тесе палӑртрӗҫ пухӑннисем. Элӗк районӗнче фермер хуҫалӑхӗсем выльӑх-чӗрлӗх ҫитӗнтерсе ӑна тирпейлес енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Аш-какая республикӑра кӑна мар, ытти регионсене те турттараҫҫӗ. Сӗт сӑвассипе те Элӗксем малтисен ретӗнче. Ҫакӑ вӑл районта пурӑнакансен, республика ертӳлӗхӗн тата пирӗн корреспондентӑн Олеся Русаковӑн пӗтӗмлетӗвӗ. Элӗк тӑрӑхӗнче ҫирӗп ҫемьесем пурӑнаҫҫӗ. Уйрӑлаканнисем ҫукпа пӗрех. Ку енӗпе вӗсен кӑтартӑвӗ республикӑра чи лайӑххи. Анчах кунта алимент вӑхӑтра тӳлемен тӗслӗхсем пур иккен. Вӗсен пӗтӗмӗшле парӑмӗ 28 миллион тенке ҫитнӗ. Виҫӗм ҫул кунта 227 ача ҫуралнӑ. Пӗлтӗр вара 185 пепке ҫеҫ. Ҫав вӑхӑтрах 300 ытла ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вырӑнти пуҫарулӑх программипе ял тӑрӑхӗсем ҫителӗксӗр ӗҫленӗ. Иртнӗ ҫул проектсем хатӗрлемен ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсене Михаил Игнатьев кӑҫал хастартарах ӗҫлеме сӗнчӗ. Элӗксен ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ усӑ курман ҫӗрсем те сахал мар – 5000 ытла гектар. Усӑ курман ҫӗрсем пирӗн 5400 гектар. Кӑҫалхи ҫул ӗҫе кӗртме палӑртнӑ 2300 гектар. Ҫак ӗҫсене тӗпрен илсессӗн вӑхӑтра туса ирттермелле кӑҫалхи ҫул. Пирӗн это, калас пулать ӗнтӗ, чи малтанах Новый путь хуҫалӑх. Кунта ертӳҫи Игнатьев Иван Николаевич вӑл ӗне сӑвассипе те, тӗшкӗр туса илессипе те районта малта, районта анчах мар, республикӑра иккӗмӗш вырӑн йышӑнать сӗт суса илессипе 88 килограмм кашни ӗнерен сӗт сумса илме пултарчӗҫ пӗлтӗр вӗсем. Кӑҫал та ҫав шайран каймар суса илеҫҫӗ тесе шутлатпӑр. Элӗксен тӗллевӗсем пысӑк. Пахча ҫимӗҫ тата ҫӗрулми лаптӑкӗсене вӗсем тата пысӑклатасшӑн. Инвестици проекчӗсемпе те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Элӗк тӑрӑхӗнче ӗҫлекенсен шалӑвӗ 10% ӳснӗ. 19 569 тенкӗпе танлашнӑ. Кунта пӗчӗк тата вӑтам бизнеса хута ярас енӗпе те япӑх мар ӗҫлеҫҫӗ. Вӗренӳ тытӑмӗ вара уйрӑмах лайӑх аталанать. Шкулсем ҫине пӑхсан эпир пысӑк ҫитӗнӳсем турӑмӑр. Шкулсене юсаса ҫӗнетес енӗпе те, ачасене экзаменсене тӗплӗ хатӗрлес енӗпе те, олимпиадӑсене хутшӑнас енӗпе те лайӑх ӗҫлерӗмӗр тесе калама юрать. Тӗслӗхрен илсен, Элӗк шкулӗ иртнӗ ҫулта чи чаплӑ ял шкулӗсем шутне кӗчӗ, виҫҫӗ шкул ятне кӗчӗ. Ҫав, паллах, вӑл пӗтӗм район ӗҫӗ. Йӗпреҫ районӗнче те усӑ курман ҫӗр лаптӑкӗсем пур. Элӗксемпе танлаштарсан чылай сахалрах – 800 гектар. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Сергей Горбунов ҫитменлӗхе кӑҫалах пӗтерме шантарчӗ. Михаил Игнатьев Йӗпреҫсем пуҫаруллӑ пулнине, кулленех ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ предприятисем уҫнине, ӗҫ вырӑнӗсем хатӗрленине палӑртса хӑварчӗ. Канашлу вӑхӑтӗнче ҫул-йӗр ыйтӑвне, тавралӑха илем кӗртессине те сӳтсе яврӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫитменлӗхсене кӗске вӑхӑтра пӗтерме хушрӗ. Ҫӗрпӳ районӗн пӗрлехи бюджечӗн тупӑш пайӗ пӗлтӗр 1 миллиард ытла тенкӗпе танлашнӑ. Ку енӗпе кӑтарту виҫӗмҫулхинчен икӗ хут ӳснӗ. Ҫӗрпӳсен паха опычӗ ытти район-хуласемшӗн те тӗслӗх вырӑнӗнче. Пӗлтӗрхи ҫитӗнӳсене пӗтӗмлетнӗ май вӗсен ӗҫне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ырланӑ. Пӗлтӗр Ҫӗрпӳсем 174 миллион тенкӗлӗх 27 инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртнӗ. Ҫапла майпа 200 хушма ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме пултарнӑ. Ҫӗрпӳре ӗҫлекенсен шалӑвӗ ӳснӗ, 21 пин ытла тенкӗпе танлашнӑ. Ял хуҫалӑхне аталантарас енӗпе те кунта лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарассине тата сывлӑх сыхлавӗпе вӗренӳ тытӑмне пӗлтӗр ытларах тимлӗх уйӑрнӑ. Пӗр пин вырӑнлӑ пӗлӳ ҫуртне туса пӗтернӗ. Вӑл кӑҫал авӑн уйӑхӗнче уҫӑлӗ. Ҫитес вӑхӑтра Ҫӗрпӳре ҫурҫӗр ҫӗнӗ микрорайон ҫӗкленмелле. Анчах ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Конвертра ӗҫ укҫи илекенсене пула район сахал мар укҫа-тенкӗ ҫухатать-мӗн. Районта медицина ӗҫченӗсем ҫитмеҫҫӗ. Шур халатлисен йышне «Земство тухтӑрӗ» программа ӳстерессе шанаҫҫӗ кунта. Ҫӗршыври халӑх фрончӗ хакланӑ тӑрӑх нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи тӗп юсавшӑн тӳлессипе Чӑваш Ен 34-мӗш вырӑн йышӑнать. Ку вӑл 2017-мӗш ҫулхи кӑтарту. Республикӑри 26 пин ҫемье юсавшӑн пачах та укҫа тӳлемест иккен. Ку тата ытти ыйтӑва правительство ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Тӗплӗнрех Елизавета Зайцева хыпарлать. Ҫӗршывра пурӑнакансем нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи тӗп юсавшӑн 2014-мӗш ҫулта тӳлеме пуҫланӑ. Ку таранччен Чӑваш Енре пурӗ 2 миллиард та 200 миллион тенкӗ пуҫтарнӑ. Пӗр пин те ҫӗре яхӑн ҫурта ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртнӗ. Пухӑннӑ тупрапа ҫурт ҫивиттисене улӑштарнӑ, электропралуксене тата шыв пӑрӑхӗсене ҫӗнетнӗ. Юсав ӗҫӗсем ирттернӗ чухне электричество перекетлекен хатӗрсем вырнаҫтараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне 2017-мӗш ҫултанпа подрядчиксене аукцион ирттерсе палӑртаҫҫӗ. Ку ӗнтӗ укҫа-тенке перекетлеме май парать. Упрама май килнӗ укҫа-тенкӗпе ҫуртсенчи лифтсене улӑштарнӑ, шыв пӑрӑхӗсене ҫӗнетнӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи тӗп юсавшӑн тӳлессипе Чӑваш Ен ҫӗршывра 34-мӗш вырӑнта. Республикӑри 26 пин ҫемье тӗп юсавшӑн укҫа тӳлеменрен тата подрядчиксем тивӗҫлӗ ӗҫлеменрен Чӑваш Ен рейтингра кунтан мала хӑпараймасть. Сӑмахран, пӗр организаци Ҫӗмӗрле, Канаш, Шупашкар районӗсенчи ҫуртсене юсаса ҫӗнетессипе ҫӗнтернӗ. Анчах та ӗҫсене вӑхӑтра туса ӗлкӗреймест. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тивӗҫлӗ ӗҫлемен подрядчиксене явап тыттармаллине каларӗ. Кӑҫалхи утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен 35-рен 100 ҫын таран тӑрӑшакан предприятисенче ӗҫлекенсен йышӗ 2 процентне сусӑрсем валли ҫирӗплетмелле. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. 100 ҫынран пысӑкрах организацире вара сусӑр ҫынсене ӗҫе вырнаҫтармашкӑн квота 3% таран ӳстерӗҫ. Саккун вӑя кӗрсен республикӑри тата 500 яхӑн сусӑр ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме май килӗ. Ҫул-йӗр ыйтӑвӗ яланах тимлӗхре. Чӑваш Енре хӑрушсӑрлӑх тата паха ҫулсем федераци программи ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн Шупашкар агломерацине кӗрекен район-хуласенчи чылай автомобиль ҫулне ҫӗнетме палӑртнӑ. 920 ҫухрӑмран 2018 ҫулта 143-шне юсӗҫ. 2019 ҫулта вара тата 59 ҫухрӑмне ҫӗнетмелле. Ун валли 1 миллиард та 360 пин тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Республикӑра ача-пӑча искусство шкулӗсенче пурлӑхпа техника тытӑмне улӑштарассипе те ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫулсеренех федераци тата республика хыснинчен субсиди уйӑраҫҫӗ. Укҫа-тенкӗпе вӗрентӳ учрежденийӗсем музыка инструменчӗсем туянаҫҫӗ, пурлӑхпа техника тытӑмне ҫӗнетеҫҫӗ. Мускавран Шупашкара ҫухрӑмсене ҫывхартса килекенсем Раҫҫей ҫул-йӗр пахалӑхне аван тӗшмӗртме пуҫлаҫҫӗ. Ҫак кунсенче Чӑваш Ене килсе ҫитнӗ Раҫҫей Патшалӑх Думин саккунсемпе ӗҫлекен комитет ертӳҫин ҫумӗ Рафаэль Марданшин республикӑна кӗрекен ҫулсем аван пулнине палӑртрӗ. Ҫулсем тенӗрен, вӑхӑт иртнӗҫемӗн Шупашкар чылай улшӑннине асӑрхама ӗлкӗрчӗ Патшалӑх Думин депутачӗ. Хула ҫыннисем валли хӑтлӑ хутлӑх тунине хӑна ырларӗ. Раҫҫей Президенчӗн пуҫарӑвне йышӑнса хӑтлӑ та пахалӑхлӑ ҫулсем программӑна пурнӑҫа кӗртме кӑҫал 1 миллиард та 461 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ, пӗлтерчӗ Михаил Васильевич. Вырӑнти культура ҫурчӗ тата пӗчӗк хуласен паркӗсем ятпа йӗркелекен ӗҫ-пуҫа чӑвашсем уйрӑмах хапӑлласа йышӑннӑ. Ҫак программӑсем Шупашкарпа пӗрлех ытти хулапа районсене те хӑтлӑх кӗртме пулӑшнӑ. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Шупашкарта хӑш скверпа парка е тӳреме юсамаллине суйлӗҫ. Калинин тата Ленин районӗсен администрацийӗсенче халӑха чӗнсе хӑтлӑх кӗртмелли проектсене кӑтартрӗҫ. Итлеве хула пурнӑҫӗпе кӑсӑкланакансем йышлӑн пухӑнчӗҫ. Тӗп хулари рейтинг сасӑлавне кӗнӗ 18 лаптӑкран пиллӗкӗшӗ Калинин районӗнче. Хулан тӗп архитекторӗ Вениамин Мамуткин пур проект пирки те тӗплӗн каласа пачӗ. Канӑҫ паман лаптӑксенчен пӗри Шупашкар суту-илӳ центрӗ умӗнчи лапам. Проект тӑрӑх кунта ҫӗнӗ тротуарсем сармалла тата фонтансем вырнаҫтармалла. Самый хулана кирлӗ участоксем ман шутпа Шупашкар универмаг патӗнче, Атӑл хӗрринче, сквер, проспект Ленинра. Мӗншӗн тесен унта яланах ҫынсем нумай. Хуть те мӗнле праздниксенче те халӑх Атӑл хӗррине пуҫтарӑнать, Шупашкар универмаг патӗнче пуҫтарӑнать. Ҫавӑнпа та ҫав тӳремшӗн сасӑлама эп хатӗр 18-мӗш мартра выбор иртнӗ чухне. Тепӗр кану вырӑнӗ трактор тӑвакансен культура керменӗ ҫывӑхӗнчи кадетсен скверӗнче пулӗ. Унта спорт лапамӗ те, уявсем ирттермелли вырӑн та тӑвасшӑн. Итлеве килнӗ ҫынсем проектсен хакӗпе тата пӗр районта тӳрех виҫӗ лаптӑк юсама пултарнипе кӑсӑкланчӗҫ. Март 18-мӗшӗнче халӗ эпир суйласшӑн ҫак пирӗн проекта йӗркеленсе пыни халӗ кадетский школ пенче халь ҫунта майламалли забор халӗ ҫӗнӗ ӗҫсем пуҫланчӗҫ, ун питӗ лайӑх пулатчӗ. Унта парксам та халь пулаҫҫӗ. Пире вот халь ваттисене валли тенӗ пек, ҫамрӑксене валли тоже лайӑх пулсан, питӗ лайӑх пулать ҫавсене веҫ туса пӗтерсен. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче тӗп хулара пурӑнакан 14 ҫула ҫитнӗ кашни ҫын виҫӗ лаптӑкшӑн сасӑлама пултарать. Вӗсене кӑҫалах юсама тытӑнӗҫ. Хулана хӑтлӑх кӗртмелли программа 2020 ҫулччен ӗҫлет. Юсав ӗҫӗсене тума ҫӗршыв, республика тата хула бюджечӗсенчен 176 миллион тенкӗ кайӗ. Хыҫҫӑнах черетлӗ пуху Ленин район администрацийӗнче иртрӗ. Кунта пурӑнакансене ултӑ проект тӳремӗнех пырса тивет. Пухӑннӑ халӑха ытларах Юман кати тата Хӗрлӗ тӳрем ҫӗнелме пултарни кӑсӑклантарчӗ. Проектпа килӗшӳллӗн тӗп уявсем ирттермелли тата канмалли лапам тата та хӑтлӑрах пулмалла. Иван Яковлев урамӗнче вӑрман тӑрӑхӗнче ҫӗнӗ тротуар, велосипед ҫулӗ тата спорт лапамӗ тума палӑртнӑ. Эрне кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Борис Андреев. Ҫӗршыв президентне суйламалли кунччен нумаях та юлмарӗ. Чӑваш Енре пӗлтерӗшлӗ куна мӗнле хатӗрленнине пӑхма Шупашкара Раҫҫей тӗп суйлав комиссийӗн пайташӗ Антон Лопатин килсе ҫитрӗ. Суйлавччен мӗн тумаллине, хальлӗхе мӗнле ӗҫсем туса ирттернине вӑл журналистсемпе тӗл пулнӑ май каласа пачӗ. Антон Лопатин Чӑваш Ене килсен район ертӳҫисемпе тата суйлав комиссийӗн пайташӗсемпе тӗл пулма васкарӗ. Ӳпкевсемпе ҫынсем мӗнпе кӑмӑлсӑр пулнине итлесе пухӑннӑ ыйтусене уҫӑмлатса пама тӑрӑшрӗ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн председателӗпе Александр Цветковпа вара ҫынсене ӑҫта пурӑннине пӑхмасӑр сасӑлама майсем туса парасси ҫинчен калаҫрӗҫ. Ҫакнашкал кӑмӑллисем хальлӗхе 15 000 ытла ҫын. Антон Лопатин ку енӗпе никама та ирӗксӗрлемелле мар терӗ. Малалла Мускавран килнӗ хӑна видеосӑнав камерисем вырнаҫтарасси ҫинчен сӑмах хускатрӗ. Вӗсем 300 ытла суйлав лапамӗнче ҫак самантра мӗн пулса иртнине кӑтартса тӑрӗҫ. Ҫӗршыв Президентне палӑртмалли кун Чӑваш Енре тӗрӗс-тӗкел иртсе кайтӑр тесе федераци хыснинчен 126, республика бюджетӗнчен 105 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӑна ятарлӑ техника туянма, металл тупакан хатӗрсем илме тата хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме уйӑрӗҫ. Хальлӗхе суйлав валли 400 ытла компьютер тата 200-е яхӑн нумай функциллӗ оборудовани туяннӑ. Нумай пулмасть бюллетеньсене вулакан ятарлӑ хатӗр ҫинчен каласа кӑтартнӑччӗ. Вӑл ҫынсем камшӑн сасӑланине шутласа упраса пырать. Сасӑлав вӗҫленсен пичетлесе кӑларса парать. Ҫакнашкал кайӑпсем 120 ытла суйлав лапамӗнче пулӗҫ. Ҫӗнӗ йышши техникӑпа ӗҫлеме операторсене вӗрентме пуҫланӑ. Ку вӑл суйлава уҫӑ та тӗрӗс ирттерсе яма май парать, терӗ Чӑваш Енри тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков. Наци телевиденийӗ те президент пулас текен кандидатсене саккунпа килӗшӳллӗн тӳлевсӗр эфир вӑхӑчӗ уйӑрса парать. Кашни ӗҫ кунӗнче 15 сехетре эсир кандидатсен программисемпе паллашма пултаратӑр. Республикӑра икӗ кун Раҫҫей регионӗсен ҫӗрулми куравӗ иртрӗ. Вуннӑмӗш ҫул ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем Чӑваш Енре пухӑнчӗҫ. Хальхинче хӑй апат-ҫимӗҫне Раҫҫей тата чикӗ леш енчен килнӗ 90 предприяти кӑтартрӗ. Курав Шупашкарти Николаев урамӗнчи суту-илӳ комплексӗнче ӗҫлерӗ. Унта манӑн ӗҫтеш Анастасия Алангина пулчӗ. Кӑҫалхи куравра ҫӗрулми вӑрлӑхӗпе паллашма ҫеҫ мар, тӳрех туянма та май пур. Ҫичӗ агрофирма сивӗ ҫанталӑка пӑхмасӑр вӑрлӑха урамра сутать. Ӑна шӑнтмасӑр илсе кайма пур май та туса панӑ. Курава хутшӑнакансенчен кашниех пахча ҫимӗҫ е тырӑ тӗсӗсен вӑрлӑхне ӳстерессипе, ӳсен-тӑрана чир-чӗртен сыхлас ӗҫпе ҫыхӑннӑ. Малтанах ҫак тытӑмра вӑй хуракансем наукӑпа практика конференцийӗнче ҫӗрулмин селекцийӗпе вӑрлӑх тӑвас ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ӑсчахсем шутласа кӑларнӑ ҫӗнӗлӗхсене, аталану мелӗсене пӑхса тухрӗҫ. Паян ҫӗрулмин 53 процентне яхӑн вӑрлӑхӗсем илсе килеҫҫӗ ют ҫӗршывран. Вӗсене ҫак селекцине ӗҫлеттерсе ярас тесе пирӗн ҫӗршывра нумай тӑваҫ паянхи кун. Вот кураппӑр выставкӑра та экспонентсем пур. Ҫынсем хамӑрӑн сортсене ҫӗнтерен аталантарса яраҫ. Ну, паянхи кун ӑнланмалла ҫӗнӗ сорт пуҫласа ярса госреестра лартас тесен ҫак сорта паянхи кун кирлӗ 8 ҫул. Чӑваш Енре иртнӗ ҫул вӗҫӗнче пӗрремӗш селекци центрӗ уҫӑлчӗ. Хальхи вӑхӑтра пахалӑхлӑ ҫӗрулмие 17-18 тенкӗпе сутаҫҫӗ. Ҫуркунне ҫитнӗ май хак тата ӳсме пултарать. Пӗлтӗр эпир 550 000 тонна ҫӗрулми пуҫтарса илнӗ пӗтӗм хуҫалӑхран тепӗр ӗнтӗ пысӑк хуҫалӑхсенчен 145 000 тонна ҫӗрулми. Ку вӑл Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсемпе танлаштарсан эпир Нижегородской область хыҫҫӑн иккӗмӗш вырӑн йышӑнатпӑр. Ҫак хуҫалӑхсем хушшинче туса илессипе ҫӗрулмин те урожайностьпа ҫӗршывӗпе пиллӗкмӗш. Килекенсене Раҫҫей, Германи, Беларуҫ, Голланди, Австри тата Англи ҫӗрӗнче ҫитӗнтернӗ ҫӗрулмин сорчӗсемпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш Ен хӑнисене иккӗмӗш ҫӑкӑртан хатӗрленӗ 100 ытла апатпа сӑйларӗҫ. Ял хуҫалӑхра усӑ курмалли ҫӗнӗ йышши техника кӑтартрӗҫ. Эпир унччен хулара пурӑннӑ, кайран те яла куҫса кармӑр. Патирел районӗнчен те пӗр. И ҫӗнӗ культурӑсем вот ҫӗр илтӗмӗр. Пирӗн те ҫичӗ пай, 9 гектара яхӑн. Вырӑнтан улма, севок туса илӗпӗр. Улманан те пӗр галас ҫине куҫрӑмӑр, ҫӗнӗ семена ҫине. Халь ӗнтӗ триумф ҫине куҫасшӑн. Урожай вот Невский лартса туса илӗпӗр. Урожай, ну, лайӑх парать. Раҫҫей тӗп хулинче иртнӗ ӳнер академийӗн черетлӗ ларӑвӗнче Чӑваш Ен ӑсчахӗсен ӗҫӗсене пахаларӗҫ. Унта академи пайташӗ, искусствоведени докторӗ Алексей Трофимов сумлӑ тӗпчевҫӗсемпе ӳнерҫӗсене хӑйӗн ҫӗнӗ ӗҫӗпе паллаштарчӗ. Вӑхӑт, ӳнер ӑсталӑхӗ тата ӳнер тӗпчевӗ. Ҫак кӗнекене Мускавра пысӑка хурса хакларӗҫ. Академи ларӑвне Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Унӑн ертӳҫи Петр Краснов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакнашкал пысӑк тӗпчевсем чылай тӑваҫҫӗ кунта. Паллах, ҫӗршыври академи шайӗнче пурне те кӑтартма май килмест. Алексей Трофимов ӑсчахӑн кӗнекинче вара чӑваш ӳнер ӑсталӑхне икӗ ӗмӗр таран тишкернӗ. Кунта сӑрӑ ӑстисен пултарулӑхӗ те, скульптура та, архитектура та сӑнланнӑ. Моисей Спиридонов, Анатолий Рыбкин, Алексей Кокель тата ытти нумай-нумай чаплӑ ентеш. Ҫак ӳнерҫӗсен ячӗсене Чӑваш Енре кӑна мар, ҫӗршывӗпех лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ӳнер ӗҫне пысӑк шая ҫӗклессишӗн чылай тӑрӑшнӑ ӑстасемпе вӗсен пултарулӑхӗ ҫинчен Алексей Трофимовӑн ҫӗнӗ кӗнекинче вуласа пӗлме май пур. Ултҫӗре яхӑн страницӑра ӑсчахӑн нумай ҫул тунӑ тӗпчевӗ. Пӗрремӗш хут искусство аталанӑвне тӗрлӗ мелсемпе меслетсен уйрӑмлӑхӗсене тарӑннӑн тӗпчесе тӗплӗн палӑртнӑ. Унпа пӗрех автор Хӗвеланӑҫӗнчи ҫӗнӗ искусствӑна тата Раҫҫейри революци пӑлхавӗ тапхӑрӗнчи ӳнер юхӑмӗсене танлаштарса кӑтартнӑ. Пухӑннисем ҫакнашкал тӗпчев кӗнеки ҫӗршыври темиҫе халӑхӑн кӑна пуррине палӑртрӗҫ. Раҫҫей ӳнер академийӗн президенчӗ Зураб Церетели скульптор чӑваш ӑсчахне пысӑк ӗҫ туса ирттернӗшӗн ятран тав турӗ. Чӑваш халӑх хаҫачӗ «Хыпар» эрнекунхи номерте ҫӗнӗ ярӑм пуҫланӑ. «Ял старости» ятлӑ вӑл. Ял старостисем яланах влаҫӑн пуҫламӑш сыпӑкӗ пулнӑ. Должноҫри ҫак ҫыннӑн тивӗҫӗсемпе прависене 1861 ҫулта хресченсем пирки калакан пӗтӗмӗшле саккунра ҫирӗплетнӗ. Хальхи вӑхӑтра ял старостисем ҫӗнӗрен тӑрӑшса ӗҫлеме тытӑнни сисӗнет. Вӗсем вырӑнти ыйтусене татса панӑ ҫӗрте пысӑк пуҫарулӑх кӑтартаҫҫӗ. Ярӑмӑн пӗрремӗш кӑларӑмӗнче Патӑрьел районӗнчи Тури Туҫа ял старостипе Антонина Салминапа паллаштарнӑ. «Советская Чувашия» хаҫат та ҫӗнӗлӗхсемпе савӑнтарать. Иртнӗ ҫул вӑл 100 ҫул тултарнине паллӑ тунӑччӗ. Халӑха кулленех ҫӗнӗ хыпарсемпе паллаштарса тӑракан пичет кӑларӑмӗ нумай ҫӗнӗлӗх илсе килет хӑй пурнӑҫне. Вулакансем хаҫатпа интернет уҫлӑхӗнче те, социаллӑ тетелсенче те паллашма пултараҫҫӗ. Нумай пулмасть пичет хатӗрӗнчи ӳкерчӗксем чӗрӗлме пуҫларӗҫ. Епле майпа иккенне Дина Кустова корреспондент каласа кӑтартать. Вӑхӑтпа тан утакан пичет хатӗрӗ. Ҫакнашкал сӑмахсене ман «Советская Чувашия» хаҫат ҫинчен калас килет. Нумай пулмасть унти ӳкерчӗксем куҫма та, калаҫма та пуҫларӗҫ. Паллах, хаҫатри пӗтӗм сӑнӳкерчӗк калаҫмасть. Кӗтесре ҫакнашкал паллӑ лартнисем кӑна. Асамлӑха хӑв куҫпа курас тесен малтан кӗсье телефонӗ ҫине интернет уҫлӑхӗнчен ятарлӑ хушӑм уҫласа илмелле. Унтан сӑнӳкерчӗк патне илсе пымалла. Мы одними из первых создали... Эпир хаҫатӑн мобильлӗ версине чи малтан тӑвакансенчен пӗри. Халь вара Play Marketра хамӑр приложени тӑвасшӑн. Ку, паллах, ҫамрӑк вулакансен кӑмӑлне улӑштарма май парать. Массӑллӑ информаци хатӗрсен тӗп тӗллевсенчен пӗри – ҫамрӑк ӑрӑва пахалӑхлӑ хаҫатсем вулама вӗрентесси. Ҫитес вӑхӑтра пурнӑҫлама палӑртса хунӑ ӗҫсем тата та пур-ха. Епле майпа чӗрӗлсе тӑрать-ха хаҫатри ӳкерчӗк? Пӗрремӗшӗнчен, «Советская Чувашия» хаҫат ӗҫченӗсем тахҫанах конвергентлӑ журналистика ӑстисем пулса тӑнӑ. Вӗсем хӑйсемех кирек мӗнле пулӑм ҫинчен те сӑмахпа ҫырса кӑтартнисӗр пуҫне фото е видео ӳкерсе кӑтартма хӑнӑхса ҫитнӗ. Тепӗр енчен вара хаҫатри ӳкерчӗксене чӗртме телеканалсем хатӗрлекен репортажсем те пулӑшаҫҫӗ. Малашне наци телекуравӗн эфирӗнчи материалсем те хаҫат вулаканӗсем патне ҫитме пуҫлӗҫ. Ҫак ҫӗнӗлӗхе эпир уйӑх каялла усӑ курма пуҫларӑмӑр. Ку пире ҫамрӑк вулакансене, хаҫат ҫырӑнакансене явӑҫтарма пулӑшать пуль тетпӗр. Интернет уҫлӑхӗнче те пирӗн хаҫат сайчӗ пур. Социаллӑ сетьсенче те эпир хастар ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Журналистсем мероприятирен килнӗ хыҫҫӑн хыпара тӳрех интернета кӑларма тӑрӑшатпӑр. Ҫӗнӗ ӗмӗре куҫнӑ май «Советская Чувашия» хӑйӗн сӑн-сӑпатне те улӑштарчӗ. Уяв тӗлне шӑпах ҫӗнӗ номерне кӑларнӑччӗ. Халӗ вара ҫакнашкал ҫӗнӗлӗх пурне те тӗлӗнтерчӗ пулас. Мӗншӗн тесен кун пек хаҫатсене вулакансем кинофильмсенче ҫеҫ курнӑ. Паян ҫынсем хаҫат-журнал вулама юратсах каймаҫҫӗ. Мӗн пулса иртнине вара телевизорпа е интернет уҫлӑхӗнчен пӗлеҫҫӗ. Кунӗн-ҫӗрӗн пирӗн алӑра телефон. Ҫавӑнпа хаҫата телефонпа пӑхма май пурри вулакансене пичет хатӗрне алла илме илӗртет. Кадет юхӑмӗнчи чи пӗлтерӗшлӗ тӗрӗслев. Шупашкарти 14-мӗш кадет шкулӗнче вӗренекенсем Пермь хулинче иртнӗ ҫӗршывсем хушшинчи ҫамрӑк патриотсен слетӗнчен таврӑнчӗҫ. Унта вӗсем ҫарпа патриот тӗрӗслевне тухнӑ. Чӑваш Енри кадетсен чысне 8 каччӑ тата 2 хӗр хӳтӗленӗ. Раҫҫей тӗрлӗ кӗтесӗнчен тата ют ҫӗршывсенчен килнӗ ачасемпе пӗртан вӗсем пӑшалпа пур енлӗ усӑ курма, йывӑрлӑхсене парӑнтарма вӗреннӗ, стройпа утнӑ тата тӗрлӗ ӑмӑртура тӗрӗслев тухнӑ. Чӑн-чӑн салтаксем пекех вӑрманта палаткӑра пурӑннӑ, апатне те хӑйсем пӗҫернӗ, аса илеҫҫӗ кадетсем. Кун йӗрки те ачасен ҫартинчен кая мар пулнӑ. Вӑраннӑ, ирхи хусканусем тунӑ, пӗр километр марш-бросок чупнӑ, ҫӑвӑннӑ, апатланнӑ, интерактивлӑ уроксене кайнӑ. Кунӗпе сакӑр тӗрлӗ дисциплинӑра пӗлӳ илнӗ. Каҫалапа вара хамӑр пултарулӑха юратасша ӑслӑлӑхӗнче кӑтартнӑ, мӗн килӗшнӗ пирки каласа панӑ. Ҫапах та кун пек йӗркепе пурӑнни ҫамрӑксен кӑмӑлне хуҫман, ҫирӗплетнӗ ҫеҫ. Ачасене слетра пулса курни ҫав тери килӗшнӗ. Юрий Егоров «Кун геройӗ» ята тивӗҫнӗ. Эпӗ «Кун геройӗ» зачета пӗр взводра пулнӑ ачасене пулӑшнӑшӑн тивӗҫнӗ. Ют ҫӗршывсенчен килнисемпе те хастар хутшӑннӑ. Уйрӑмах мана монголсем килӗшрӗҫ. Вӗсем вырӑсла пачах пӗлмеҫҫӗ, акӑлчанла калаҫма тиврӗ. Пермь тӑрӑхӗнче ирттернӗ 10 кун яш-кӗрӗмшӗн пӗр самант пек иртсе кайнӑ. Унти аса илӳсем вара пурнӑҫ тӑршшӗпех пӗрле пулӗҫ. Хӗллехи экзаменсем хыҫа юлсан пултаруллӑ ҫамрӑксем студентсен ҫуркунни ятпа иртекен конкурса пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кӑҫал вӑл пуш уйӑхӗн 12-мӗшӗнче пуҫланать. Студентсен ҫуркуннин шкулӗ пирки вара чылайӑшӗ пӗлмест те пулӗ-ха. Мӗне вӗрентеҫҫӗ-ха асӑннӑ шкулта? Шупашкарта вӑл хӑҫанччен ӗҫлет? Кун пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Студент вӑхӑчӗ кашни ҫыннӑн пурнӑҫӗнчи чи хаваслӑ та телейлӗ тапхӑр. Яшсемпе хӗрсем вӗренӳре ӗлкӗрсе пынипе пӗрлех пушӑ вӑхӑта та кӑсӑклӑ та усӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Студентсен ҫуркунни фестивале ҫулсеренех республикӑри аслӑ вӗренӳ учрежденисенче ӑс пухакансем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Пултарулӑх конкурсӗ ҫӳллӗ шайра ирттӗр тесе студентсен ҫуркуннин шкулне йӗркелеме шутланӑ. Ҫапла Шупашкара ҫӗршывӗпех паллӑ юрӑҫӑсемпе хореографсем, сцена ӑстисем тата ытти пултаруллӑ ҫынсем килсе ҫитрӗҫ. 3 куна яхӑн вӗсем хӑйсем мӗн пӗлнине пирӗн студентсене уҫса парӗҫ. Хальхинче «Большие танцы» телепроект ҫӗнтерӳҫи Александр Коган хип-хоп ташӑн хӑйне евӗрлӗхӗпе паллаштарчӗ. Кашни хусканӑва вӑл тӗплӗн ӑнлантарса пычӗ. Ҫамрӑксем асӑннӑ ӑсталӑх класне пысӑк шайра хакларӗҫ. Студентсен ҫуркуннин фестиваль пуҫланиччен 2 эрне яхӑн юлчӗ. Ҫавӑнпа та унта хутшӑнакансен вӑхӑт ҫукпа пӗрех. Ир пуҫласа каҫчен вӗсем хӑйсен пултарулӑхне туптаҫҫӗ. Куракансене кӑсӑклӑ номерсемпе тӗлӗнтерме шантараҫҫӗ. Сӑмах май, студентсен ҫуркунни фестивале эсир пирӗн эфирта курма пултаратӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ пултарулӑх конкурсне тӗплӗн ҫутатса тӑрӗ. Шупашкарти ачасене ҫуллахи кану лагерӗсемпе тивӗҫтерес тесе кӑҫал 81 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ку иртнӗ ҫулхинчен самай нумайрах. Паян тӗп хулари вӗрентӳ управленийӗн ӗҫченӗсем тата лагерьсенче тӑрӑшакансем ачасен канӑвне йӗркелессипе тата сывлӑхне ҫирӗплетессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Лагерьсем ӗҫлеме пуҫличчен тата 3 уйӑх юлчӗ. Унччен вара путевкӑсем хатӗрлемелле, кану лапамӗсене ҫӗнӗ сӑн кӗртмелле, юсав ӗҫӗсем ирттермелле. Хула тулашӗнчи лагерьсемсӗр пуҫне кӑҫал 63 шкул ҫумӗнче те кану сменисем йӗркелеме палӑртнӑ. Кванториум технопаркра вара Квантникул вӗрентӳ урокӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Хула паркӗсем те ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче ачасене хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ. Вӗсене илӗртӳллӗ вӑйӑсем, мастер-классем тата ҫул ҫӳревсем кӗтеҫҫӗ. Кунта шкул ачисем ҫеҫ мар, ача пахчине ҫӳрекенсем те килме пултараҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче лагерьсем заявкӑсем илме пуҫлаҫҫӗ. «Березка», «Волна» тата «Бригантина» муниципаллӑ лагерьсем пӗрремӗш сменӑна ачасене йышӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Ӑна валли хула хыснинчен 10 миллион ытла укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Унпа эпир лагерьсенче юсав ӗҫӗсем туса ирттерӗпӗр. Тӗслӗхрен, «Березка» лагерьте бассейна ҫӗнетмелле. Халиччен вӑл хупӑ тӑнӑ. Кайран лагерь тавралӑхне санитари енчен тирпейлеҫҫӗ. Республикӑри 7000 ытла ачана пурнӑҫри йывӑр лару-тӑрӑва лекнисен йышне кӗртнӗ. Кашни ача ҫумне воспитатель ҫирӗплетнӗ. Шӑпах вӗсем ачана ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче мӗнпе интереслентермеллине палӑртаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче шӑпӑрлансене чатӑрпа тухса канмалли лагерьсем, кадет шкулӗсем, патриотла воспитани паракан сменӑсем тата ытти те. Вӗрентӳ управленийӗн ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен лагерьсенче хатӗрленӳ ӗҫӗсене вӗҫлемелле. Путевкӑсем вара кӑҫал ытларах та пулӗҫ, 6000 яхӑн. Вӗсене апрелӗн 14-мӗшӗнчен сутма пуҫлӗҫ. Хальлӗхе путевка хакӗсене ҫирӗплетмен. Анчах та Дмитрий Захаров палӑртнӑ тӑрӑх, иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан вӗсен хакӗ кӑшт ӳсмелле. Иртнӗ канмалли кунсенче Шупашкарта ял ҫамрӑкӗсем волейбол выляма пухӑнчӗҫ. Мухтавлӑ ентешӗмӗре Владислав Ильин вице-адмирала халалланӑ ӑмӑрту республикӑра иккӗмӗш ҫул иртет. Комсомольски районӗнче ҫуралса ӳснӗ Владислав Ильин Мускаври офицерсен Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем юлташлӑхне ертсе пырать. Хӑй те ҫамрӑкла волейболла выляма юратнӑ. Ӑмӑртӑва уҫнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев мухтавлӑ ентешӗмӗре ҫамрӑк ӑрура патриотизм туйӑмне аталантарма пулӑшнӑшӑн тав турӗ. Пӗтӗмпе ӑмӑртура тӑватӑ ушкӑн волейбол ӑсталӑхне кӑтартрӗ. Комсомольски, Канаш, Тӑвай тата Йӗпреҫ районӗнчен килнӗ каччӑсем черетпе хире-хирӗҫ тӑрса вылярӗҫ. Тытӑҫура Комсомольски районӗн ушкӑнӗ ҫӗнтерчӗ. Тӑвайсем иккӗмӗш, Йӗпреҫсем вара виҫҫӗмӗш пулчӗҫ. Ҫак кунсенче пӑшал перес енӗпе те Шупашкарта уҫӑ чемпионат иртрӗ. Ӑна Ҫурҫӗр Кавказ ҫар хирӗҫӗвӗсенче паттӑрла пуҫ хунӑ Изосим Башкирова халалларӗҫ. Ҫурҫӗр Кавказ ҫар хирӗҫӗвӗсен вӑхӑтӗнче пирӗн салтаксем хӑйсен тивӗҫне чыслӑн пурнӑҫланӑ. Паттӑрлӑхпа хӑюлӑх пирки пӗр самант та манман. Ҫапӑҫусем, паллах, пысӑк ҫухатусемсӗр иртмен. Хаяр ҫапӑҫура ҫӗр-ҫӗр салтакпа офицер пуҫне хунӑ. Вӑл шутра оперуполномоченнӑй Изосим Башкиров та. Хӑюлӑхпа хастарлӑх кӑтартнӑшӑн милици лейтенантне вилнӗ хыҫҫӑн паттӑрлӑх орденне панӑ. Мухтавлӑ ӗҫтеше асра тытса тата хисеплесе асӑннӑ чемпионата йӗркелеме йышӑннӑ та. Пурӗ унта тӑхӑр ушкӑн хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ӑмӑрту пӗтӗмлетӗвӗсемпе килӗшӳллӗн Чӑваш Республикинчи Шалти ӗҫсен министерствин Наци гвардийӗн уйрӑмӗн ушкӑнӗ ҫавӑн пекех айӑплава пурнӑҫа кӗртекен службӑн ӗҫченӗсем мала тухнӑ. Муркаш районӗнче те халӑха спортпа туслаштарас тата сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарас тӗллевпе чылай ӗҫ-пуҫ туса ирттереҫҫӗ. Хальхинче Калайкасси шкулӗнче вӗреннӗ Чӑваш Ен чемпионне асӑнса йӗлтӗрҫӗсен вунулттӑмӗш ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Паллӑ спортсмена Юрий Федотова халалласа ирттернӗ йӗлтӗрҫӗсен ӑмӑртӑвне хальхинче республикӑри вунтӑватӑ районтан 57 ушкӑн хутшӑнма кӑмӑл турӗ. Чи малтан ӑмӑртӑва шкул ачисем тухрӗҫ. 23 ушкӑна кая хӑварса пӗрремӗш вырӑна Елчӗксем ҫӗнсе илчӗҫ. Вӗсем хыҫҫӑнах финиша Калайкассисем унтан Ҫатракассинче пӗлӳ пухакансем ҫитрӗҫ. Аслӑрах классен йышӗнче вара ҫӗнтерӗве Калайкасси ҫамрӑкӗсем вӗҫертмерӗҫ. Елчӗксемпе Муркашсем иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсене пайларӗҫ. Вӗрентекенсен тупӑшӑвӗнче те ӑмӑрту хӗрӳ иртрӗ. Пьедесталӑн картлашки ҫине хӑпарнӑ ҫӗнтерӳҫӗсем каллех хуҫасем, Калайкасси ушкӑнӗ пулчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене пурне те кубоксемпе Хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Наци телекуравӗ сире ҫирӗп сывлӑх сунать. Малашне те пӗрле пуласса шанса тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.